Ranam le ikevan rap kali itum aphan. Ekopai ta kosonsi chedon thekji la. Karbi Anglong arat don seme kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don nanglitum, nanglitum thumbnail kelang pen seme chinipo, labangso a video nanglitum aphan puthot nangvanpi thulo. Si ilitum Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei alunsepo ilitum lapen arje kemenei alunsepo pulote nanglitum chinipo. Si alangli ke kehai Binong Timung. Si alangli alunjir ilitum arjulongbomlo bonsitame alangliphan kachinine mate kachinitang lapen alangli akai lamo jongsi chini ingtung pulote labangso a video skip ke pin pen nanglitum kecheng pen kejut lang pu sining thelo. La, la, ini teh lo bing la di. La, la. Ke don nanglitum non abang ke neli Diphu nangle-etlo, Diphu yo alanglitum aphan karcho dai aphan mapla nangnam nangkenam ya. Neli non abang Diphu nangle chetlo. Alangli abang ke nangchetong-etlo, non seme alangli ke asap so, so, pendeng sumpot chingtham lang. Si don nanglitum non abang ke alangli nangchetong-etlo, kehai ilitum kachinghon-nei arje kemenei alunsepo Binong Timung, alangli pen chetong-etlo, si alangli abang dak snai wan ayo, Koel Central Park. Ladak si non abang ke nelitum chingki chethan abang padupo, si alangli aning kehang ateng non abang ke nangvanlo. To, lasi don nanglitum, non abang ke ilitum kachinghon-nei Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei alunsepo, arje kemenei alunsepo lo pu alangli helo. Si alangli helo akehai Binong Timung, si non abang ke neli ha West Karbi Anglong pen non dak East Karbi Anglong an alangliphan nangchetong. Neli sitame ning sampik-etlo lapen alangliphan sitame neli ning sampik-etlo, apor avedet pen puthot apor mesen pen apor nangchipidun thek apot. Si neli channel ahin pen, Rukas Vlog YouTube channel ahin pen alangliphan neli karchuji kachesik do. Si ajat le pinu avedet sitame ning ong nelo. Hala Karbi pohoi prak pen alangliphan karchuji si neli kachesik do. Non abang ke ajai mek le damlo nang. Si non abang ke ilitum kachinghon-nei Karbi Anglong pen nongnam kachethangnei alunsepo. Si alangli helo Timung Sangho, si alangliphan le ilitum rat along, mate ilitum rat aphan alangli mena le nangpache pachinidun dalo nang. Aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajirlo, kardom. Lasi neli men lake Binong Timung, neli rong Sangtiri mate Balapathar. Lapen neli non ladak, non abang ke rongsopi mate Diphu si dobom. Si non abang ke puthot nangliphan arju thengtu. Si nangli lunsepo keman. Si komatne nangliphan nangning nangkerung. Lapen nangli komantu aningkan pensi labangso lunsepo keman chenglo, nangli la rat atum aphan pachinidun. Oh, neli lunsepo pu non matha chipun-ela. Sitame neli ta non si charlidunbom lang. Sitame halaso ahut neliphan nangkangthurpon atum aphan neli choro nai. La neli aphrang ke pu kelun ahin abang an ning hangve. Ya, kepathu lahai ahin si aphrang ke ning hang. Puvoiphit sitame hala hem neli po abang lun tok pipik ahut pen la festival ahut te lun ta alang thang masi lun pipik neli po abang. Laso si neliphan ta lun sampung ko kepathu ko mati. Lasi laso ahut lun tha pujan neliphan nangpulo. Amat neli laso ahut lun sampung lun dunlo. Ketok an neli po masi ketoklo. Amat lun dunlo first division longlo. Amat laso ahut pen neli ta ning kehanglo, amat lapu festival ahut la best team along nelitum havarlo, best team along amat laso guitar bara neli abang hem chevandetlo. Amat laso guitar pen pu ali along ahut pen pu bang alun he, Bijoy Lekthe alun lason, ahut pen lason alun charlibom charlibomlo amat hala nelitum havarlo, neli sir lo, alangli Raikom Terang abang, hala MR, MRTV pu nanglitum chini thai. Chini, chini. Latum chethang pika. Alangli abang Raikom Terang abang neliphan nanglun chemesen ko pu, hala Maching Sami lun hai. Labang, alangli abang nanghan pulo, laso lun chemesen ko, lasi record damde na, ne nang jata mathang lo, ne nanghan nangthu ko pu alam ne. Alangli si halaso ahut neliphan lun nang recording pilo, amat laso lun pen amat neli ta halaso ahut asap chethang anhoi an pulo, amat aphi aphi vangthulo, neke neli hala ruve alun, dulu mati, ruve alun abang, hala sar Joy Babu lo akhai, Joy Sing Ingti, sar, EM, ex EM le, laso abong abang neliphan nangjaponlo, tangka maha sitame alangli nangrapdunlo, laso pensi neli non lapu-an sitame nanglidun. Komantu aningkan abang lo nangli? Ningkan abang ke neli 2017, 18 lason ningkan si neli kechenglo. 2017. Si alangli lunsepo akhai Timung Sangho pu sitame 2017 malom pensi alangli abang ke lunsepo, mane lunsepo, neli ta lunsepo kemanji pu angthek kachibilo. To choro parpik anlo ke hai, si puthot nangliphan arju thengtung. Si nangli non abang ke lunsepo apot nangliphan nang-arju nangkoklo. Si nangli lunsepo angbong ilitum nangli ke Karbi Anglong aphan si nongme kevan. Nongme kevan tang abang lo si nangli pen akaprek la Karbi Anglong lunsepo mate singer nangli ning kachingsam alunsepo amen nangli ahin pen thandun ma la rat atum aphan. Ning chingsam nai Karbi angbong abang ke sar Bijoy Lekthe lo. Alangli alun si neli sitame aphrang aphrang ke charlibom. Lapensi alangli alun ke charli pensi neli lapu sitame non sapso sitame kethekdunlo. Lalo. Lunsepi ahin pen nangli ko labangso alunsepi mate singer aphan si nangli ning kachingsamlo la rat atum aphan than pachini. Neli non ma ke Karbi angbong pen ning kachingsam nai alunsepi ke neli Rubina Kropi. Rubina Kropi. Choro parpik anlo, lapen puthot nangliphan arju thengtung. Non abang ke Karbi Anglong arat aphan si nangli isi nongme kevan mate Karbi Anglong aphan si angsong apangtuilo nangli pu sitame. Si nangli la Karbi Anglong cheparjan abangpi abangphu la film actor actress si nangli la ko labangso cheparjan abangpi abangphu aphan si nangli ning kachingsamlo nangli la rat atum aphan than pachinidun. Oh, neli Karbi angbong pen. Alangphan sar ta hangdet titi. Amat ban mehai ta hangdet titi. Non ma ke sar Bipul aphan si neli ning kedo. Ning kangsam nai alang. Bipul Terang. Choro parpik anlo lapen cheparjan abangpi abang ke. Neli cheparjan abangpi abang ke Malin aphan. Malin Tissopi. Choro parpik anlo, lapen puthot nangliphan nang-arju thengtung. Si nangli non abang ke ove kimi pen nangli lunsepo ahin pen pu sitame nangli kelun thekser abang pulo. Si nangli ahin pen non la ove kimi atum aphan nangli message kosonsi kipi kangtunglo nangli la rat atum aphan than pachinidun. Lalo isi ke lun ta lun nangji tema, kan la kan nei. Sitame ilitum non ma ke kecharli ahin abang paphrangpik nanglang. Athema ilitum Karbi akhai ke kepaphi hup akhai la. Lasi kecharli abang aphrangsi charli nanglang, ansi lun tame lun nang, kan sitame kan nang, lalo neli ahin pen. To choro parpik anlo lapuson ilitum jumesen pen la non ove kimi atum aphan alangli ahin pen kipu kangtung, lapen ilitum pu sitame alangli ning alam chinichitlo. Si choro parpik anlo, lapen puthot nangliphan nang-arju thengtung, si nangli labangso lunsepo keman pen nangli nangliphan komane man kethe nainai arleng kethe atum isi alam lo. Si hala hai angbong pen nangliphan komane produce dun la isi alam lun kelun lang along pu sitame nangliphan nangcherap kachetudun ason do-ik ma, nangli la rat atum aphan than pachinidun. I choro parpiklo neliphan akehai sar Mongol Sing Ronghang mate Sunflower neliphan lun kelunji aphan avarsai kaike sitame alangli nangpipon apot lapen kaike sitame neli kesung keboi an sitame nangcherapdun apot alangli Mongol Sing Ronghang Sunflower aphan neli ning aklong pen choro parpiklo. Lasi non amake nelitum la Arni Keme Production pen Har Kebai alun abang nelitum non shooting pangcheng ponpo. Lasi kadokave Karbi solangdo arat pusitame la Arni Keme Production aphan nanglitum kaike sitame kachinghon verji aphan Lapen kaike sitame nelitum keklem kedam along an sitame hirjume nangpidunpo pusi neli ning chethelo. To, choro parpik alo lapuson jumesen pen langvoi nangpidun thek apot lapen puthot nangliphan nangarju thu ingtung, si nangli ning oi nangnelo, si neli labangke abangphutin abangphutin ale chetong dam sitame labangso a-question mate labangso alangvoi abang neli arju-ik dia. Si nangli non abangke lunsepo lo, si nangliphan nangarjujedet nai, mo sitame nangarju-ik detpo, ning oi nangnelo. Si nangli, nangli chor dolo ma, mate nang girlfriend dolo ma, la rat aphan. Labangso question abangke nangthak neli sabo siksak chetpo. Sita neli ithelo, neli nok make kechevan abang kechevan detlo. Sitame kachethik tang abang do dolo. Do te do chethan tang nangpo, ano, anuttin abangphutin sitame, lasi labangke kachethere seroi mate isi koson bopo kachethan dak done, lalo. Choro parpik alo. Si nanglitum sitame chini bapu arje kemenei alunsepo, lapen ase kemenei alunsepo, alangli aphan abangke ilitum chini daklo. Lapen, si, lalo, neli nanglitum nangthanpo, hala neli Dibina alun ke neli girlfriend ansi kepanong lo. Si alun ta la Dibina pu ma lo, amen ta Dibina pu ma lo. Lalo. Choro parpik alo. Lapen puthot nangliphan nangarju thu ingtung. Si nangli non abangke lunsepo lo, si nangli sonse bom alun, si nangli kolabangso alunjir, si nangli ning kachingsam nai lo, la rat aphan than pachinidun ma. Lapen alunjir pusitame la parjudun chom ma. Oh, neli ning kachingsam nai alunjir ke hala O Kanghon Nang pen lo. Lasi asapso nanglitum aphan ning chingsam alun pu jo. Asap nangparju chompo de. Ranam le ikevan rap kali itum aphan, ekopai ta kosonsi chedon thekji lang. Lamchak do-an plengple lo, non ke che-o lonang, jokjelo honjeng athip chipri nang. Lalo jo. Jumesen nereng mi throk alo neli ta alangli lunjir karju. Si choro parpik alo ke hai. Lapen puthot nangliphan nangarju thu ingtung. Si nangli non malom, recently non malom kasuli boy album, nangli lunjir kashooting abang do-ik ma? Non nelitum la pangcheng bomlo, lapen shooting tanglo, lapen editing tanglo. Pato dam promo abang pilo Kamchang Seng aphan, Honmilan Production lo. Lasi labangso video abang neli Karbi ang mane neli kelun an pen ning chingsam nai alunjir an pen ke la video keselam ke labang langme nai lo, ning chingsam nai lo. Lasi labangso video abang ke kadokave ta langmesen lo pusi, kadokave ta pupo pusi ning chethelo. Choro parpik alo, lapen puthot nangliphan nangarju thu ingtung. Si nangli Binong Timung lapuson YouTube channel pusitame do. Si labangso YouTube channel, si nangli komantu aningkan pensi labangso YouTube channel abang kangpu-ik lo, nangli la rat atum aphan than pachinidun. Oh, neli labang ke YouTube channel ke neli aphrang ke ingpu ke, sitame non het thakthak lang neli ningkan hini lasonsi dolang pon. Neli YouTube channel kangpu ke. Oh, choro parpik alo, si nangli labangso YouTube channel kangpu. Kopi nangli ning kamatha, si nangli labangso YouTube channel abang kangpu-ik? Oh, aphrang abang ke la lun haihui sitame bang alongsi ke-upload dun mati. Sitame aphi abang ke neli methang ta ajahak jirpo atum nangthanlo, nangli ta channel khulidet te pu alam le. Amat neli ta ning mathalo, amat khulidun plet lo pulo jo. Amat rat atum kachinghon, lapen jirpo jirpi atum kachinghon pen non neli channel abang lapu ako chethang, asap chethang noi lo pulo jo. Choro parpik alo, lapen alangliphan ilitum kachininedet abangphu abang, abangpi abang kom-ikpik alo bon. Bonsitame nanglitum YouTube along damlo pulotangte alangli men, alangli kur search-iklo pulote alangliphan chinipo lapen alangli lunjir ilitum arju damlongpo. Si arju mesen, arju mesen alunjir ilitum arjuji, alangli si arjuji pulotangte alangli YouTube channel along pusitame humri dam-iklongpo, don marli. Kehai nangliphan, si non abang ke kejutsi mane alam voilo, question arjupo. Si nangli lunjir, neli sitame ning dokpik, Hai Kebai alun. Si labangso Hai Kebai alun abang ke non malom shooting po pusi nangli oben than pachinilo. Lasi labangso hai kebai alunjir mate la Lamkan Arjan abang nangli aphan pachinidun ma, ko labangso cheparjan abangpi abangphu atumsi kacheparjanji la rat atum aphan than pachini ma. Oh, nelitum la hai kebai alun abangke neli ning chingsamnei sir Dipu Terang aphansi leading, pune ke min abangke jiponpo, alanglisi cheparjanpo, lapen ke dolang Karbi Entertainers along hala Samlong mate Chobaibe, alangli ta do-i, lapen neli bong Rang Mukrang Rongphar do-i. Lapen nelitum actress abangke non abangke nelitum thik pon-ik la. Lasi nonsi matha bomlang nelitum. So, choro parpek lo. Lapen non abangke alangliphan nelitum kachinidam nang ason abangke chinipo, mo kechokche kelele jongsi dokok pulote nanglitum comment along nangpi-iknon. Si alangli along nangchetong video mate nelitum kachingki kachethan abangke la-ansi ton pon-ikkokpo. Si nanglitum mo kechokche kelele dokok pulote nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo. Si pu helo kehai Binong Timung. Kardom. Si labangso video abang la-ansi ton pon-ikkokpo. Kardom.